Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbana ighfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Ya Allah, limpahkanlah salawat kepada Nabi Muhammad. Ya Tuhanku, limpahkanlah salawat serta salam kepadanya, kepada Nabi Muhammad. Ya Tuhan kami, ampunilah kami dan sayangilah kami. Sesungguhnya Engkau Maha Pengampun lagi Maha Penyayang.